Un o Wrexham yw Sian Williams ac fe chwaraeodd hi dros Gymru am y tro cyntaf yn 2011 ar ôl bod yn gapten ar ddyn 20 Cymru. Ei breuddwyd eis plentyndod oedd chwarae rygbi. It's really exciting, for me. I always had dreams of being a professional rugby player from the age of, 7 or 8 when I first started playing rugby, but you get to the age of 16 and you realise that, there's a bigger picture and you need a career, and, women's rugby wasn't where it is now back then, and I chose the career path I chose, and fortunately for me now it means that I can be a professional rugby player. Wedi wneud yn dda iawn efo Cymru, efo'r tîmau Sevens. Mae wedi bod yn gapten iddyn nhw, mae wedi bod yn dda efo'i clwb, a mae wedi bod yn chwarae ar safon dda iawn, ond hefyd yn gweithio yn yr RAF yn llawn amser. So mae wedi heiddi y siawns hwn i wneud rhywbeth llawn amser a gobeithio datblygu ymhellach. Mae'r gêm rygbi menywod yn tyfu. Mae lawer o gwledydd eraill, mae chwaraewyr proffesiynol gyda nhw, ond i cael y ferch gyntaf gyda ni heddiw gyda Sian, a ni'n diolchgar i'r RAF i helpu ni ynglyn hwnna. Dwi'n meddwl bod e'n rhywbeth dda, dim ond i hi, ond i'r gêm hefyd yn Gymru. Mae'n gweithio bydd 12 o oriau bob diwrnod, shifts hefyd. Mae hwnna'n galed, oherwydd ni'n gofyn i dod mewn fan hyn i ymarfer gyda'r tîm. So nawr gallu dim ond edrych ymlaen i paratoi, gweithio ar y fforddwyr hefyd i gwella hunan. A bydd y chwaraewyr eraill i gallu edrych arno hi, gweld beth mae hi'n neud, a gobeithio bydd nhw'n gwella fel unigolion hefyd, a falle bydd y tîm yn gwella hefyd. It'd be nice to have more professional women's rugby players, but just to see, the competitive edge in the camp and in the squad, that everyone's going to strive, to be the best. And, I've got to set the standards now, being, the first professional and the only one that's full-time. So hopefully, we can get more girls on a full-time programme, but, there's good things coming. Yn erbyn yr Alban, roedd Sian yn ennill cap rhif 1 ar 20, ac ar ôl tan gyflawni yn Iwerddon yn y gêm gyntaf, roedd y tîm o flaen torf Rwdfrydig yn benderfynol o gofnodi buddugoliaeth gyntaf yn y 6 gwlad eleni. Phillips ar tafliad, dyma'r bêl yn lan, dyma'r hyrddiad. Sioned Harris sydd â hi. Mae yna fyfentum fan hyn, Tracy Balmer ar Alban yn ceisio dal nhw lan. Sian Williams a Rebecca Rowe yn ychwanegu pwysau. Mae nhw dros y lain. Mae'n gais i Gymru. A Sioned Harris, dwi'n meddwl, y rhif 8, sydd dan y pentwr. Cais i'r wythwr. Yr Alban wedi bod yn ddigon taclus hyd yma. Mae yna gyfle fan hyn. Lisa Martin, Jade Cronkett drwy'r bwlch. Y tu fas iddi hi, mae Megan Gaffney am y lain. Y canolor yn sgorio. Mae'r Albanwyr wedi taro nôl, a maen nhw wrth i bodde. Cais da i'r ymwelwyr. Digon o redwyr lawr o'r ochr chwith, y bas ddim coet yn cyrraedd Harris. Ond mae'r wythwr yn neud y ddau gadw'r symudiad i fynd. Mae'n llwyddo i gael y bas mas. Mae'r llwybr yn glir i Hannah Jones. Dyma ail gais y Cymru. A dyna'r sbardun oedd ei angen arnyn nhw cyn yr hanner. Digon o bwyso. Mae angen troi hynny'n bwyntiau. Bêl yn cael ei dwyn. Ond mae Caris Phillips wedi ymateb yn gynt na neb. Mae wedi adennill y bêl. Cyfle i ail ffurfio. Rhif 1 yw Megan York. Un hyrddiad arall falle. Y mynedd sydd ei angen. Dwi'n meddwl mae Alicia Butcher sydd â hi. Ydy hi'n gallu cyrraedd. Ydy cais rhif 3 a'r fuddugoliaeth yn ddiogel nawr. Mae'n bles i ni cael y ceisiau, ond felly hefyd ni gadael lot o ceisiau mas yna, so lot i weithio arno, ond bles ni di ennill. Gallu cael lot mwy ar y sgwrbwd heddi, ond cael yn ennill oedd y peth pwysig i ni, ond lot i gweithio yna mewn marfer a gobeithio dod nôl fan hyn mewn 2 wythnos a creu lot mwy cael y sgwr. O rhaid i ni ennill yr un yma, yn ymwedig ar ôl perfformio wrthos diwethaf, oedd merched ddim yn hapus â'r perfformiad a dychmygu oedd yr fforddwyr ddim chwaith, felly oedd yn bwysig bod ni'n dod fan heddi perfformio a ennill dod bant gyda'r fuddugoliaeth.